läksi kello? Kello on 5.46. Ja märkasime 4.40. Aga ega lennuk ei oota. See Nizza lennuk ei oota. 8271 Janice is ready for boarding. Please prepare your boarding cards and documents and proceed to the gate number 2. Noh, kohal olemegi. Põhimõtteliselt. Jacki see viib meile sees bussipileti, siis me peame oma Airbnb üles otsima. Lenn läks selles mõttes valutult, et meil jõppas. Saime sinna emergency seati juurde, meil oli jaaruumi, ma ilm. Aga nüüd on vaja kuidagi Airbnb üles leida. Tähendab, me enne kuidagi siis bussipiletit saama. Jacki otsib meile sees bussipiletit ja siis on vist mingi paarkend vintsa siuke siit lennujaamast, et see koht üles leida. Meie place on kuskil sentrist mingi 10-15 vintsa. Aga vaat seda ilma, vaat seda ilma. Juba kiireks läks praegu lennujaamast tulles, buss oli kohe ees, jooks, kõva jooks, nüüd üritame. Praegu on siuke vähe hektiline, aga üritame oma kodu üles leida, siis saab vähe rahulikult võtta ja natukene seletada. Ühesnaga, jõudsime nüüd siia oma Airbnb-sse kohale. Väga palav on, igatahes. Oota, kui te tulete siia kanalile mingid reisinippe otsi midagi. Ma ei tea, ma väga nippe ei jaga, aga kui ma reisin. Tead, me ei ööbi luksuslikes hotellides, me ööbi sellest väga lihtsates tavalistes kohtes tavaliselt. Et need on tavaliselt on selleks siis mingi Airbnb, mis üldiselt väga palju ei maksa. Ehk siis põhimõtteliselt me oleme Airbnb-s praegu, mis maksis. Palju see maksis? 35 ööve. 30! Ööve! 60 euri öö, mis tegelikult on odav place siin. Place on tegelikult see super lähe, ma näitan teile selle nagu koha ära, on väga okei. Ja host, kes ise siin kohal andis meile võtme kätte, kõik on väga luks, jättis meile pudeli veini ja suure pudeli vett ka. Ja näed, katuse päikse varjud käivad see ette, niimoodi on elektrilised kõik jutud ja laie kraan telekas see selleks. Aga ma ütlesin kohe Jackile väljas, et tead, see on ikka veits on keto, siin on näha, et see on veits juba tead prantsuse huudi värk, et keto värk, et ei ole midagi, nii kaua kui nad sees rääksid, siis väljas ongi, nagu te nägid, seal on juba need mingid armee riietuses suurte M4-dega mingid sõjaväelased, ma ei tea, kas see on siis mingi kinnipidamisasutus või rehabilitatsioonikeskus, mis iganes päris vanglase vist ei ole, et ei ole nii suur, aga muidu on place okei, vaata, sise hoov, siuke, on kööginurk, siuke mingi baari kumbar tooli, see käib vist lahti, seal vist saab magada, siuke väike elutuba, siit läheb välja, üli pikk rõdu on siin. Ei saa, jah, ma ikka proovisin neid meisel filmid, aga ei saa, juba pani jälle käe püsti, aga ale, oli see jalka laul, vaad see. Aga igatahes me ei taha siin korteris kaua postist väljas, on juba hea ilme tegelikult meie reis siin on ainult sõike lühike, 4,5 päeva. Ehk siis paneme midagi vähem mõistlikumad selga ja lähme tutvuma selle piirkonnaga. Kõigepealt vahetame riided ära. Siis kiire espressopauk ja võimegi teel asuda. Bonjour, madame et monsieur. My name is Elvis Levermagui, the photographer living in the beautiful city of Nice. I would like to have the ham and cheese croissant. How about you, the mademoiselle? Nii, kandikud ei sead paremat. Siin on mingi viinerisaiad, siin on mingi pitsasai, mandlisai ja mingi
brioche, swiss, mis iganes see on. Aga teeme asja, ühe asja kohe alguses selgeks, ma olen Prantsusmaal ja ma käisin tihti, see ei sattu tihti, nii et ma sööngi saia ja ma kaatsin päris palju süüa, saia süüa, nii et paluks selles osas kommentaarid endale, et aga küll me selle tasa teeme, küll me jalutame või jookseme selle kuskil maha, nii et jõuad, läbe sööme, hea tisu! Need sadamalinnad on ikka super luks, sellepärast, et värvi on nii palju ja õhk on soe, isegi kui tuul puub, siis ikka mõnus, sa ei pea nagu muretsema mingi jakkide ja sallide pärast, et kogu aeg on hea olla, isegi kui tuul puub, siis ikka on soe alla. Hinnad on kallid, Nitsas, Niisis, Nitsas. Hinnad on päris kallid, mingi sõike ommikusöök, või ütleme, sõike tavane lõunapakkumine on mingi sõike 9-12 kulli, spagette, see pasta bolognese 9 kulli, midagi hullu ei ole tegelikult, aga mingi kohvi croissanti diilid saad väga edukalt mingi 2-3 euriga, nii et mine kukke, tšeki seda relva. Midagi Mattisele ja Ralfile. Raud, polt, vaat, lõda loom. Ma olen 1,74 m ja see on lihtsalt, see on üle minu. Väiksed poisid, suured poisid, need on väga suured poisid. Aga vaatame kiirelt, aga kiirelt need paadid üle. Siin on, alustame sellest. Kiire paat, suur purjekas, vanaaegne paat, kaks ühendkuningriikide paati ja üks USA paat. Need on ühtlasi ka kõige suuremad paadid. Liiga palju raha ja aega üle on, siis need chillivad siin. Pool tuldi korraliku matka, aga see on seda väärt, sest et vaat seda, jää vait ja me oleme siin praegu ainsad, sealt alt tuli või, mingi tüüp teeb siin joogat, väga äge ja siin on mõnus tuul ka, mine pekkina, tead rõõmuks, mul ei ole elus rõõmuks palju vaja, väike matke ja hea vaade ja super luks. See cliff jumpi koht on seal. Vaatab, kui kuidagi sinna jõuab, siis ma tahaks kindlasti selle asja ette võtta, et siit väga lendu ei lähe. Siin on vähe selline dead drop kivi peale. See pilt. Ärge sellist pulli ise järgi tehke. See on tegelikult rumalus, aga ma olen selle jaoks eluaeg treeninud. Aga meil on nüüd väike puhkepaus, sest Jacki väsis ära. Nii et tema pidi selle pildi tegema, see oli talle selline vaimne stress, et peale seda inimene varises lihtsalt kokku. Aga kiire puhke pausi ja lähme juba peale pausi. Tšau! No nii, paus saigi läbi. Keerutasin minust juba ühe hooga sealt mäest alla ka. Nii palavaks läheks, aga me tegime selle vea, et vett muidugi kaasa ei võtnud ja läksime siis pikemale matkale. Päris kuuma hakkas ja lõõtsutasime nagu need koerad, kelle siin karv seljas on ka, kõik on jädasomadega, aga vaata, me leidsime selle koha üles, me teadsin, et kuskilt peab saama siin surakaid panna ja tüübid siin panevad, vaata. Väga äs, kohalikud panevad ikka küll täie rauaga. Jack teeb oma väikse sulps ära, siis ma ohan ka sinna, küll ma ka oma osa saan. Rand on isesest kivine, siuksed suured poole näosuurused lamakad, aga noh, pole hullu. Rand on täiesti täis rahvas sest ja vesi on väga soe, nii et elu on lill. Siin me nüüd chillime.
oleme chillinud juba viimased paar tundi. Kaua ei jaksa, tead. Jooksid ju Eestist minema, külm, vihmane, miski ei sobi, tuled siia, siis on jälle palav, kuum, jälle miski ei sobi, kogu aeg on häda ja viletsus. Ei, tegelikult on kõik enam kui väga hästi, aga kaua siin päikse käes vegeteerida ei jaksa, hakkab väikselt juba uugama, nii et vaaran pakimegi siin pillid kotti ja näeme kodus. Ei pole, me oleme kodus. Söök on valmis. Vaat seda, otsa ees on korralik rant sellest nokamitsist, ma ei tea, kas te näete, aga siin. Vaat seda, korralik steak, praekartul, baklažaan, tomat, põmm. No nii. Sõgi hakkame väikselt ühele poole saama ja tegelikult ma ei olegi rääkinud, ma enne ei rääkinud, kui miks me üldse siin oleme tegelikult siin Prantsusmaal. See on kaks põhjust, väga lihtsalt põhjused, töö ja lõbu. Tööd on vaja teha, aga samas iga vaba moment, mis väga õnnestub, tuleb enda kasuks ära rakendada, nii et nagu ma ise kohe räägin, siis lõbu arvel kokku ei hoia, nii et lõbud seda üritame kindlasti ka nii palju, kui vähegi aega antakse. Täna on selline küllaltki intensiivne päeval. Või noh, mis kuuled intensiivne. Molutan põhimõtteliselt ja rannas libotanud ja päikse käes praadinud lihtsalt korralikult, et aga see mõtteliselt väsitav päev, et hommiku kell 4.40 juba hakkasime matkama ja noh, see reisimine paneb koma laksu ja siis tuled siia päiksesse, see võtab ka natukene vaja harjumist nii-öelda. Et ma arvan, et lõpetamegi selle pulli siin tänaseks ära, aitab ka. See on oma kõhutel täis ja siis on vaja tööd teha natukene, et kogu see asi kokku vaja panna ja veel omade tegemistega siin ühele poole saada, nii et kohtumegi teiega juba järgmises episoodis. Loodan, et teile meeldis, mul on hea meel teid meiega taaskord sellele reisile või retkele seiklustele kaasa võtta. Sa tead, kust mind leida ja näeme juba järgmises episoodis, nii kaua pidem eeles, olge ilusad, olge mõnusad, olge teinete vastu head, hoidke jalgpedaalil ja lõbu arvel kokku ja hoia. Lõbu arvel kokku ja tšau.